Vidi ti njega. Promatra me. Promatram te, Sunđer Bobe. Nećeš krenuti pre mene. Lignjoslave, prispavalo ti se, ha? Ne, a tebi? Ne? Laku noć. Sunđer Bobe! Ej, Lignjoslave, krenuo si negde? I sedit ću te kada izađem odavde, vadi me! Sunđer Bobe! U redu, Lignjoslave, svratit ću posle posla. Sunđer Bobe! Sunđer Bobe! A sada ću malo da se odmorim. Ne želim da izgledam umorno na fotografiji radnika meseca. Lignjoslava. To će ga zadržati. Sunđer Bobe, ti mali Gubitnik. Pljeskavica. Au, Lignjoslave! Zbogom, Sunđer Bobe, gubitnik. Sunđer Bobe, primirje. Primirje. Ne mogu više da izdržim. Ako ovako nastavimo, nijedan od nas neće osvojiti nagradu. U pravu si. Treba da čuvamo snagu za posao. Gde nam je potrebna. Vidi, neka borba bude poštena. I neka bolji pobedi. On je lažljivi nosati deskičmeljak koji štrca mastilo. Vidi taj osmeh sa zubima na razdeljak. Čim mi pusti ruku, potrčat ću koliko me noge nose.